Oh, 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 ah, yeah. Sweet lei ka ʻilima. Kaulana, kaulana ka wai. Sweet lei Mokiana. Haina mahi da puana, Sweet lei kalehua. Haina mahi da puana, Sweet lei lei aloha. Come on, Nancy, swing around your blouse. Ilei la la ka haua, kandi kandi wahi pele. Won't you have a jolly good time on the beach at Waikiki? Nancy, swing around your blouse. Come on, Nancy, swing around your blouse. Ilei la la ka haua la, swing around your blouse. Won't you have a jolly good time on the beach at Waikiki? Nancy, swing around your blouse. ʻAuhea wale ʻoe ku aloha eia. Neʻeneʻe mai ʻoe, neʻeneʻe mai ʻoe a pili pono. ʻAuhea wale ʻoe ku aloha eia. Neʻeneʻe mai ʻoe, neʻeneʻe mai ʻoe a pili pono. Kokoni ka ʻiʻini me ka manaʻo eia. Lalawe a ninihi, lalawe a ninihi he maʻū ia. Haʻa mai nā hemeu a noe luna ea. Waiho kāhela, waiho kāhela luhe i ka wai. He kai nehe mai ka ʻae one eia. I ka pā honehone, i ka pā honehone, hone i ka poli. E ku aloha e hoʻi mai ʻoe ea. Pipili a mamao, pipili a mamao a hōʻiʻo. Haʻina kuʻu liʻa poina ʻole ia. Ke aloha i pili ʻia, ke aloha i pili ʻia i ka puʻuwai. He aku nō wau e ō mai ʻoe ea. Aliʻi ʻIolani, Aliʻi ʻIolani no ke kahua. Nenea kou maka i ka leʻaleʻa. Take one. Nenea kou maka i ka leʻaleʻa i ka lawe ma luna ʻumi ma lalo. Nenea kou maka i ka leʻaleʻa i ka lawe ma luna ʻumi ma lalo. Eia mai au i ka pelelu loaʻa i ka pani o ka maʻi nui. Eia mai au i ka pelelu loaʻa ka pani mai a ka nui. I loko aku a ka muʻumuʻu i ka puka ani mai ua hinuhinu. Haʻina mai ana ka puana nenea kou maka i ka leʻaleʻa. Haʻina mai ana ka puana nenea kou maka i ka leʻaleʻa. Haʻina mai ana ka puana nenea kou maka i ka leʻaleʻa. Haʻina mai ana ka puana nenea kou maka i ka leʻaleʻa. Aloha mai kākou, ʻo DJ Mermaid kēia, a ke hoʻolohe nei ʻoukou iā KTUH FM Honolulu, kahi e kākoʻo mau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAuhea wale ʻoe ma ʻōlelo ana kīkala nui. Hoʻihoʻi mai ʻoe e kuʻu aloha lā e. I ka maloa nei. Ua hiki nō ʻoe a e hele ana lā me ka ipo manuahi. A naʻu nō ia ʻoni hoʻokahi lā e. Kahi pela o ka ua. Kohina ka pōpola, aia i ka ʻelelu. A naʻu nō ia e ka wele nei lā e. ʻO ka maʻamiamio. Haʻina ʻia mai ana ka puana lā kū ʻoe a hele pēlā. ʻAuhea ʻoukou e nā hoaaloha, nā makamaka, nā ʻohana, nā, nā pilikana nō hoʻi kekahi mai Hawaiʻi nui kuauli. A hiki i nā one ʻālohilohi i ke, i ke, i ka pūpū Kahelelani, mai Hawaiʻi a Niʻihau, mai ʻō a ʻō e paʻi aku nei kēia leo kono e pāheahea aku ana iā ʻoukou me kēia leo huene waimeli. A e komo mai, e nanea mai, e noho mai nō hoʻi a hiki i ka hola ʻehiku. Mahalo nui naʻe i ka hoʻomanawanui ʻana mai no ka mea ua hoʻomakalohi ʻia nō hoʻi ko kākou papahana lekiō aloha o ke Kīpuka Leo i kēia makahiki hou. Ka lā ʻewalu nō hoʻi kēia o Ianuali, kēia makahiki hou 2023. A no laila hoʻi, paʻi aku nei kēia leo mai kēlā peʻa kapu a kēia peʻa, a peʻa kapu o ka ʻāina o ka pae moku o ke kulāiwi. Aloha kākou i ka makahiki hou, na māua hoʻi o ke Kīpuka Leo, kuʻu aikāne nō ia a i lilo aku nei nō paha ia i aikāne no ka lāhui makeʻe ʻōlelo Hawaiʻi a hiʻikū a hiʻialo nō hoʻi i ka mele Hawaiʻi. A no ka mea, he papahana ʻōlelo Hawaiʻi, papahana mele Hawaiʻi nō hoʻi kēia ʻo ke Kīpuka Leo mālama ʻia i nā Lāpule ʻelua, a kēia Lāpule nō. Akā nō naʻe, ke manaʻo nei au, ʻoiai e hoʻomaka hou ʻia ana kekahi kau kula hou, a e hoʻi hou mai ana nō paha wau a māua hoʻi i kēia Lāpule aʻe, a no laila, a nanea mai kēia lā, Lāpule, ka lā ʻewalu, a me kēia pule aʻe nō hoʻi kekahi, mai ka hola ʻehā a ka hola ʻehiku o ke ahiahi. Mai nō hoʻi a poina kēia helu kelepona, a ʻo penei nō hoʻi nā pihi e kaomi ai no ke kelepona ʻana mai a hui ʻōlelo nō hoʻi kāua. 956-7261 a ua hiki ʻē mai nō hoʻi kekahi noi mele ʻo Pua Lililehua ʻo ia nō hoʻi ke, uh, ke hoʻolele ʻia aku ana no kuʻu uh, auntie a me kona ʻohana, kuʻu hoa pili ʻo Makanani Nā Hōkū. Mau makahiki ko mākou uh, launa ʻana kekahi me kekahi a kēia wā o nā lā nui a ua like pū. A no laila e hoʻokō ʻia aku ana nō hoʻi kā lākou noi mele, a akā nō naʻe e hoʻomanawanui A hoʻomanawanui iki mai nō hoʻi ʻoukou, ʻeā. A hoʻokahi wale nō paha kumuhana i koho ʻia no kēia lā, ʻoiai ʻo ka makahiki 2023 nō hoʻi kēia, a ua huki nui ʻia kekahi mau pāleo, pā, pā mele, pā sēdē nō hoʻi, a ʻo ke kolu o nā mele ke hoʻolele ʻia aku ana, a no laila eia aʻe nō ʻo Kalākaua. Mele ʻia mai ana na Lina Machado. Ma neʻi nei nō, ma ke Kīpuka Leo, na wai lā hoʻi e ʻole, he makana no ka pepeiao o ka lāhui. Kalākaua he inoa. Ka pua mae ʻole i ka lā. Ke pua maila i ka. Hawaiʻi. Kalakaua he inoa. KTUH-FM Honolulu. Mahalo nui iā ʻoukou pākahi pau loa ke komo ʻana mai kēia lā. Lāpule hoʻi ʻauinalā a hiki ka ʻaluna ahiahi hola ʻehiku me ka manaʻolana pū o māua i ka holo pono ʻana o nā lā nui kēia a kēlā mahina i hala aku nei a pēlā pū me Nowemapa aku a ka hala, ka hala holo maikaʻi ʻana hoʻi me ka hauʻoliʻoli o ka puʻuwai a me ka naʻau o loko a i ia wā nui o kākou a pau kēlā makahiki aku nei i hala. A i kēia pule hoʻi, i loko o kēia makahiki hou, ke hahai ʻia nei ʻo Hawaiʻi e ka nūhou luʻuluʻu. ʻOiai ua hala aku nei kekahi uh, kāhuli leo leʻa o uka o Kahala, Waiʻalae Iki mā, a ka hala ʻana uh, i ka hoʻi hou ʻana i ka, ka moe kapu o kahi ʻanakala Danny Kaleikini. A kuʻi maila i ka lono kēlā, uh, kēlā pule aku nei i hala, a me ka naʻau luʻuluʻu i huli aku ai kākou a pau nā, nā hoa uh, makeʻe ʻōlelo Hawaiʻi a makeʻe mele Hawaiʻi nō hoʻi kekahi. Makeʻe ʻāina ʻo Hawaiʻi, no ka mea, pēlā nō hoʻi kona ʻano, he ʻōpū aliʻi nō hoʻi no Hawaiʻi, no ko Hawaiʻi mau uh, kānaka, no ko Hawaiʻi poʻe kamaʻāina, no ko Hawaiʻi mele nō hoʻi kekahi. A no laila, e lohe ʻia aku ana kekahi mele āna i ʻoki leo ai, mele aku ai, hoʻokaulana aku ai, Me ko kākou hoʻouna ʻana i ke aloha hope loa iā Uncle Danny Kaleikini. Hoʻokahi, ʻelua wale nō paha manawa aʻu i launa aku ai me ia, me ua ʻAnakala Danny lā, a, akā nō naʻe, a, ua paʻa nō ke aloha i loko oʻu, no ka mea, he aloha nui nō hoʻi kāna mea i hōʻike mai ai iaʻu. A no laila, me ia manaʻo aloha, e huli nō paha kākou i kēia mele. ʻElua, ʻekolu paha mele, aia nō a lawa. Lawa ka, ka makemake o ka pepeiao i kona leo kaulana. Kēia leo kaulana o ka ʻāina o Danny Kaleikini, mele mai ana i kēia mele ʻo Akona Hema o ka Lani. Mele pōkole wale nō, a no laila, a ma hope aku e lohe hou ʻia ana nō hoʻi kona leo. Mai nō a haʻalele mai iā KTUH FM Honolulu. Kaulana o Hilo hana kai, Ka lehua nani o Panahewa, E kau mai e ka lā, Me ke kili hune ua. Kaulana o Hilo hana kai, Kuahiwi nani o Mauna Kea, Kuahiwi kau e ka ʻohu, ʻOhu hoʻopua ke ʻaili. Waianuenue e pipio nei, Kuhi ube ai kai malino, ʻO ka holo nō hoʻi ka lahi, I ka holo nā pela o ka niu. ʻO ka nani, ʻo ka nani ia O kuʻu ʻāina hānau e, ʻĀina mai ka puana, Ka lana o Hilo e. Kaulana o Hilo hana kahi, Ka lehua nani o Panahewa, E kau mai e ka lā, Me ke kili hune ua. Kaulana o Hilo hana kahi, Kuahiwi nani o Mauna Kea, Kuahiwi kau e ka ʻohu, ʻOhu hoʻopua ke ʻaili. The scent of flowers in the air, And nature's greenery everywhere. The graceful leaves of cocoa trees Are softly swaying in the tropic breeze. ʻO ka nani, ʻo ka nani ia O kuʻu ʻāina hānau e, ʻĀina mai ka puana, Ka lana o Hilo e, Ka lana o Hilo e, Ka lana o Hilo e. Hey, this is Submersive, and you're listening to KTUH. This is Adam from Ditch Life, and you're listening to KTUH. Ke lawe ia la ka ua loha, na ka wega i ue o Mauna Loa, i ka lau hupehupehu, pehupehu i ka nō. Ke lawe ia la ka ua loha, na ka wega i ue o Mauna Loa, i ka lau hupehupehu, pehupehu i ka nō. Aina ia mai ona ka puana, e lawe ia la ka ua loha, na Mauna Loa, i ka lau hupehupehu. Aina ia mai ona ka puana, e lawe ia la ka ua loha, na Mauna Loa, i ka lau hupehupehu. Amen. ʻO ia hoʻi ke Kalama's Quartet, lohe ʻia maneʻi nei nō hoʻi ma KTUH FM Honolulu ma ke Kipuka Leo. Mahalo nui ko ʻoukou komo ʻana mai, ka noho ʻana mai me aʻu me ke Kipuka Leo, ka papahana lekiō i mālama ʻia i nā Lāpule ʻelua, kēlā me kēia ʻelua Lāpule mai ka hola ʻehā i ka hola ʻehiku ma kēia mau nalu, ma kēia mau nalu ʻea kaulana o ka ʻāina, ma kēia mau helu hoʻi, 90 kiko ʻekahi, FAMU 90.1 FM Honolulu nei, ma ke kaona nui, ma ke kūlana kauhale aliʻi, ma ka Royal City nō hoʻi. Ma waho aʻe o ia mau palena, aia nō hoʻi mai ka, ka, mai ka lae o Kaʻena a ka lae o Kahuku. A ʻo ia hoʻi ka North Shore, aia nō ma ka helu 90 kiko, 91 kiko ʻekahi, 91.1 ma Waialua, Haleʻiwa, Mokuleʻia ma. Pēlā pū me ka pūnaewele, aia nō ma ktuh.org, streaming worldwide, live 24/7, a pēlā hoʻi ma ke kīwī nō hoʻi kekahi. Kanel ʻewalu haneli, kana, 60 kumamāono, 866 ma ka Spectrum Digital Cable. A no laila, he nui nō hoʻi nā wahi e ʻaʻapo ʻia i kēia mau uh, mele, mele Hawaiʻi ma ke kipuka leo, a mele o nā ʻano like ʻole ma nā papahana like ʻole e mālama ʻia nei e mākou nā wili pā o KTUH ʻUlalaʻe Hall. A ka nui manu e liʻa mau nei, e ake mau nei, e ʻiʻini mau nei. A no laila, e hoʻomau ʻia aku ana nō hoʻi ke kumuhana e like nō me ka mea i koho ʻia, ka mea i wae ʻia, a ua huki ʻia kekahi mau ma, pāleo, pāmele, pāsēdē, a ma nā ʻano like ʻole, a ma ka, ma ke ʻano paʻa maoli, ma ka ʻili paʻa, a pēlā pū me ka ma ke ʻano he uea ʻole. A, akā nō naʻe, ke huli hele ʻia nei nā mele, e, a, ke mele ʻekolu i hoʻopaʻa ʻia ma ke ʻano a ʻo ka meheu ʻekolu nō hoʻi a o kēlā me kēia pā mele e like nō me kēia uh, Kalamos Quartet ʻo ia nō ʻo Tūtū ē Tūtū Hoʻi i hoʻopaʻa leo ʻia ma luna o kēia uh, pā mele, pā leo he, he vinyl nō hoʻi, a ma, lei, a ma, hope, ma hope mai, hana hou ʻia, hoʻopaʻa hou ʻia ma ke ʻano he pā CD, a ua kapa ʻia nō hoʻi ʻo uh, Kalama's Quartet Early Hawaiian Classics mai ka makahiki 19 27 a hiki i ka uh, 29. Kala loa nō hoʻi ka ʻoki leo ʻia ʻana o kēia. Ka hapanui o kēia poʻe mele lohe ʻia ma ke kipuka leo nei e like nō me kēia Haleʻiwa hula. Mālama ʻia mai ana a e mele ʻia mai ana e Mokeale ma luna o kāna pāleo South Sea Island Magic. Kala mai, ʻaʻole ʻo Haleʻiwa hula, ʻo Limahuli nō hoʻi kēia. Mai poina kēia helu kelepona 956-7261. Rushing stream. How many songs can you sing? I can sing you songs about the rain and waterfalls, silent pools, lauhala trees, bamboo standing tall. And if you listen carefully, I'll fill your minds until they overflow. Till they overflow. Mountains rising over me. How many stories can tell? I can tell you stories about the people of this land. They tilled the earth, they fished the seas, they played along the sand. And if you listen carefully, I'll fill your leaves until they overflow. the winds blowing out across the waves. Misty clouds, lehua blossoms, ancient hidden caves. And if you watch very carefully, I'll fill your eyes until they overflow. Till they overflow. Nani wale nō hoʻi ke haulani, Lahalaha i ke alo o Kikini. ʻAʻohe mea nani ʻole o laila e wae ai iā ka manaʻo. E piʻi, e piʻi ana au i uka, i uka o ke haulani. I laila, i laila ka ʻanoʻi, ke koʻiʻi a ke aloha. Na nā pau ko makemake, na ka pua kau i ka wēkiu, ka lau wehiwehi o ʻĪnia, wahine lau onaona o ka uka. E piʻi, e piʻi ana au i uka, i uka o ke haulani. I laila, i laila ka ʻanoʻi, ke koʻiʻi a ke aloha. Ke honi aku ʻoe i ka moani, pana ka lokoloko i ka ʻiʻini, i lihi ai ke ʻala nohea, ua maʻu ke hau kakahiaka. Ke piʻi, e piʻi ana au i uka, i uka o ke haulani. I laila, i laila ka ʻanoʻi, ke koʻiʻi a ke aloha. What's up? This is Colette Warren. You are listening to KTUH FM Honolulu. 大家好，多謝你收聽 KTUH FM Honolulu 最中意你嘅電台。 Hi, this is Ariok. You are listening to Sejika on KTUH FM Honolulu. Hi, this is DJ Look, and you're listening to K2H FM Honolulu. Hi, I'm Coon Dog, and you're listening to 808 Mixtapes. F yeah. Don't worry, Beef Curry. This is KTUH FM Honolulu. This is DJ Mermaid, and you are listening to KTUH FM Honolulu, the only station that supports Hawaiian language programming. E lākou nei e nā hoa, hoʻolohe mai nei, ʻaʻole nō hoʻi ʻoukou hoʻolohe mai nei iā Sejika, ʻoiai he mahalo nui ko māua i kāna papahana a huikala mai ua hoʻo, hoʻo, hoʻolele hewa ʻia aku nei nō hoʻi kahi ʻokina leo o kēia mau wilipā o KTUH FM Honolulu nei. ʻO kēia papahana lekiō nei, ʻo ia hoʻi ke Kipuka Leo. ʻEā, me aʻu, me Haʻalilio, me kuʻu aikāne ʻo ke Kipuka Leo. A auē, he 22 makahiki kona kū ʻana, kona mālama ʻia ʻana. Oh, he aha lā hoʻi kēia? Hoʻopio aʻela nō hoʻi a hoʻi hou mai ka pono kēia huikala mai kēia mau technical difficulties. Kākou nō hoʻi kēia ma ka hoʻonanea ʻana i ka pepeiao ma ka hoʻolohe ʻana i ka mele Hawaiʻi. ʻAʻole nei kēia makahiki hou 2000 me 23, 2023. No laila hoʻi hoʻolele ʻia aku nei kēlā me kēia mele ʻekolu, meheu ʻekolu ma ka ʻaoʻao A, ʻaoʻao B, he aha lā hoʻi, ʻaʻohe pilo ʻaoʻao ʻo ka mea nui ka hoʻolele ʻia ʻana o ke mele e noho paʻa nei ma ka meheu ʻekolu. E like nō me kēia mele aʻe a Leinaʻala Haili mele mai ana me kona leo kaulana, kona leo honehone maikaʻi, a ʻo ia nō ke mele ʻo Moku Kiakahi a me ka Fair Wini, ka Fair Winds e pā mai ana. Popohe pono nā peʻa o kēia moku, a he, mo, he waʻapā nō paha ia. Akā nō naʻe, e like nō me kā kākou hana maʻamau, ma mua o ka hoʻolele ʻia ʻana o kēia mele ʻo Moku Kiakahi, he pono nō hoʻi ka hoʻolele ʻana i ke mele ʻo Hola e Pae, ʻo ia hoʻi ka Five O'Clock Hula, no ka mea, ua kani mai nei ka hola ʻelima, ka Five O'Clock Hour. A no laila, kākou e hoʻolohe pū ana, hoʻolohe, hoʻolono, lohe a ʻoni nō paha ke kīkala kēia Five O'Clock Hula e mele ʻia mai ana e ke ʻole o kuʻi, kuhi hewa a ʻo ka mana nō ia a Lani McIntyre and his Hawaiians. Hoʻāʻo nō paha kākou ma laila. Mm, kala mai. Kua, ua kuapo manaʻo nō hoʻi au. No ka mea, ʻaʻole nō paha i loaʻa ka mana maikaʻi a Lani, a Lani mā. A eia aʻe nō, ma luna o kēia Capitol Transcriptions, a division of Capitol Records Incorporated. ʻOki leo ʻia i ka makahiki 1960 paha. Eia nō ʻo Danny Kuaʻana. A ʻoki leo ʻia ma Kaleponi. Hoʻi hou mai ka ʻāina nei a eia aʻe nō ka 5 o'clock hula ma ka 5 o'clock hour. Mai poina kēia helu kelepona 956-7261 questions, comments, concerns, requests. Kāhea hilahila ʻole mai nō ʻoukou, ʻeā. ʻAuhea wale ana ʻoe, kahi moku kiakahi, loaʻa i ka wewini, pōpō he pono nā peʻa. ʻAuhea wale ana ʻoe, kahi moku kiakahi, loaʻa i ka wewini, pōpō he pono nā peʻa. Hoalu liʻiliʻi ʻoe, palaina jifia o mua, kumai malama moku, a pai kahi hoe i luna. Hoalu liʻiliʻi ʻoe, palaina jifia o mua, kumai malama moku, a pai kahi hoe i luna. Kuaku i ka ʻāina, na ke keke kaula hao. Haina mai ka puana, kahi moku kiakahi. Kuaku i ka ʻāina, na ke keke kaula hao. Haina mai ka puana, kahi moku kiakahi. Ai, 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 Cause that's what we are. T is for tangible, cause we're never too far. U is for university, cause we're at College Station. H is for Honolulu, that's our location. K2H is always here to set your vibe 24 7, 365. You can find us at 90.1 or 91.1, depending on whichever road you're on. Paepae o Haʻena I ka uene a kekahi, Kekahi wehi ua koko Noho maila ka hoʻolono Ola ka ʻiliʻili Pulali mai ke kahua Kakuali ke kahua A lei ka wehi nahele Hula mai nō ka ʻuala I kou paepae nei Ola ka ʻoe i ka uluwehi Hoʻoulu ʻia mai. Paʻe ka leo hula i ke alo o nā pali, ʻAlawa aʻe nā maka i ka haili o Lohiau. Hula mai nō ka ʻuala i kou paepae nei, Ola ka ʻoe i ka uluwehi, hoʻoulu ʻia mai. Ola ka ʻoe i ka uluwehi, hoʻoulu ʻia mai. Kēia mele ʻo Hula o Hāʻena, mele ʻia mai e ka Lim ʻohana. Lim Family ma luna kēia pā CD i kapa ʻia ʻo Launa ʻOle Unequaled, ʻo ia hoʻi ka helu ʻekolu ma ka meheu ʻekolu ma luna kēia pā CD. A ʻo lako ʻoe i ka uluwehi hoʻoula, hoʻoulu ʻia mai nei. A no ka mea, a ua huakaʻi akula kākou i a hiki aku i uh, Hāʻena ma Kauaʻi. A ma laila nō hoʻi e hula nui ʻia ai nā ʻano hula like ʻole ma ke ahu a Laka, he wahi i ʻano laʻahia iā Laka. Ke akua nō ia o ka hula. A ma laila nō i ma loko o kekahi mau moʻolelo moʻokūʻauhau o ka hula, a ma laila nō i hoʻomaka, hoʻokumu mua ʻia aku ai ia mea he hula, a, a me kona ʻike, a kona ʻike kapu nō hoʻi kekahi, aia nō ma Hāʻena, ma ke ahu a Laka, Kauaʻi. ʻO ia nō hoʻi ke mele i mele ʻia mai nei me nā leo nahenahe o ka Lim Family. ma ke kipuka leo nei nō ma, uh, ma 90.1 FM Honolulu, KTUH.org ma ka pūnaewele 866 ma ka Spectrum Digital Cable 91.1 ma ka North Shore Haleiwa Waialua ma mai poina kēia helu kelepona ʻeiwa ʻelua e no ʻeiwa ʻelima ʻeono ʻehiku ʻelua ʻeono ʻekahi 9567261 a kani maila kēia kelepona i ka i ke kāhea ʻana mai me ka leo Hoʻomaikaʻi mau, a e hoʻomau, hoʻomaikaʻi mau mai ana iā māua ʻo ke kipuka leo na kekahi hoa i uh, kāhea mai nei, hoʻokani mai nei kēia kelepona me ke noi ʻana mai kahi mele a Sonny Chillingworth. A no laila e ke hoa, hoʻomanawanui iki mai nō ʻoe, a hoʻolele ʻia aku nō a me kona leo hīmeni kaulana o kahi a Mr. Sonny Chillingworth. A, akā nō naʻe, ua piha nō hoʻi nā decks a hoʻomākaukau ʻia nā mīkini a pau loa, a no laila, ʻaʻole nō na kēia manawa, ʻaʻohe wahi e, ho, e kau aku ai i ke pā leo. A no laila, ma hoʻomanawanui mai, a wehe ʻia nō hoʻi kekahi o kēia mau pā leo e waiho nei, a. a, a laila nō e hoʻolele ʻia aku ai kāu, me, a, kāu noi mele. Eia aʻe nō ʻo Cyrus Green. Mele mai ana hoʻi ʻo ia ala i ke mele ʻo He Aloha Nō o Honolulu. A ma luna kēia self-titled Cyrus Green. Maliʻa paha ua ʻike maka kekahi o ʻoukou i kēia pāleo, pāmele hoʻi. Um, ka hapanui o ka poʻe mele e, ua pili nō hoʻi iā Waimea mā, Waimea Hawaiʻi. No ka mea, hoʻopaʻa leo ʻia ke oli, ka hula, a me ka mele ʻauana o Hole Waimea, pēlā pū me Waikā, um, Waimea Waltz, Hole Waimea an Interpretation, akā nō naʻe, e lohe ʻia ana kekahi mele no luna mai kēia pāleo pāmele hoʻokahi like nō, ʻo ia nō ʻo um, He Aloha Nō o Honolulu na Lot Kaue i haku a na ke kīpuka leo. E hoʻoheno ana i kēia mele i mua o ʻoukou a pau loa ke anaina e anaina mai nei. Aloha nui ʻoukou a pau loa mai nō a haʻalele mai iā KTUH FM Honolulu. No ka mea, ua kani ka hapalua, ʻaʻole nō i kani iki mai ka hapalua o kēia hola ʻelua ko kākou noho pū ʻana kekahi me kekahi ma ka malu o ke kīpuka leo a me ko kākou pū paʻakai ʻana i ka ʻono lihaliha o ka o ke kaona, ʻo ia nō ka mele Hawaiʻi. Eia aʻe nō. He aloha nō o Honolulu. He aloha nō Honolulu. ʻAuē, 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 kala mai, pilikia hou. Mai kinohi, mele hou mai kahi Cyrus Green. I ka ua Kūkalahale, ka nuku aʻo Māmala, ua e nei ma hope. Kau mai ana ma mua, ka mala ulu aʻo lele, kukui a mau, i ʻole i ka ua ula. Au aku i ke kai loa, ʻoni mai ana ʻo ʻUpolu. Hoʻokomo iā Mahukona i ka makani ʻāpaʻapaʻa. E wiki ʻoe a palei, e ae oko a e hae, hoʻohaehae nā ulu, ka makani kūʻehu ʻole. Poina ʻole. Me he ala e mai ana iaʻu. He welina pau ʻole me ia pū. ʻo Keoki, ʻo Moke kahu moku, a ʻo wau nō hoʻi ʻo Aunty Edith Kanakaʻole. E hakulei ana mākou a pau. Ka lei pua mēlie nō hoʻi. Nani a uluwehi nō hoʻi. No laila a e kipa mai a i le, e lei nō hoʻi i lei ʻohuʻohu o ka pua mēlie. Hahe o mahale ʻoe e ka pua meli He pua ʻoi ma ka nohano Ua like kou nani me ke ānuenue Kau mai i luna I luna I luna e ʻoe I hoʻolailaʻi I laila koʻu manaʻo piliwi ʻOe, ʻo ʻoe a ʻo wau Ua kō ka ʻiʻini ke oe i ʻoi nei. Ine i ko ala Ine i ko ala Haliʻia mai He ala onaona Puni nei ʻāina Haina ka puana No e pua meli Kau mai luna Ine i Ine i ko ala Huli ia mai He ala onaona Puni nei ʻāina Haina ka puana No e pua meli Kau mai luna ʻAuhea iho nei ʻo Lei Aloha Kuʻu hoa i ka nani aʻo nā pua ʻAuhea iho nei ʻo Lei Aloha Kuʻu hoa i ka nani aʻo nā pua Eia mai a ʻo Tuipalilo Koʻikoʻi ke aka pua aniani Eia mai a ʻo Tuipalilo Koʻikoʻi ke aka pua aniani Haina ʻia mai ana ka puana Kuʻu ipo i ka nani aʻo nā pua. ia mai a me ka puana Kuʻu ipo i ka nani a o nā pua, o nā pua, o nā pua. Na ka pueo kai ke aloha Ne e au kai o Maui Na ka pueo kai ke aloha E a ne au kai o Maui What's up? This is Seth One. You're listening to KTUH FM Honolulu. What's up? This is DJ Caleb with a C, host of the Mix Plate, and you're listening to KTUH FM Honolulu, radio for the people. Aloha, o ula leo ke ia. Ho'olohe mau mākou iā Kahikina ma ke Kīpuka Leo. Ma KTUH FM Honolulu. Nā wai e ʻole! Auhea wale oe kilawe, ke ali'i wahine noho mai ke kapu. Ua kapu o ue kahuna, ke ali'i wahine o Pele. O i ke ae oi kou nani, o pele ke ali, noho mai ke kapu. Unohu nei kauahi, ke ali i kaulana o ke au nei. Ea mākou o mai oe, pele ali'i wahine ko inoa. Ea mākou o mai oe, pele ali'i wahine ko inoa. Aia i ka Maui a hōʻea mai. Kuʻulei mokihana a i ke kia ua. Hoʻopili ka Maui a pili ka uapo. Honi malihini au me kuʻu aloha. Hoʻopili ka Maui a pili ka uapo. Honi malihini au me kuʻu aloha. ʻAʻole nō wau he wahine uʻi, ka mea i like aku me ka mahina. ʻAʻole nō au he wahine uʻi, ka mea i like aku me ka mahina. Hānai i ka makua nui puʻipuʻi, i nēia sela moku a i hoʻokano. Hānai i ka makua nui puʻipuʻi, i nēia sela moku a i hoʻokano. Haʻina ʻia mai ana ka puana, Kuʻulei mokihana a i ke kia ua. Haʻina ʻia mai ana ka puana, Kuʻulei mokihana i ke kia ua. Makaha Sons, Cherished Songs, The Early Years, Volume uh, ʻelua. Helu ʻelua nō hoʻi kēia. ʻO ke mele hoʻi ʻo ia nō ʻo Aia i ka Maui. ʻO ka ʻo Maui ʻaʻole ia ʻo ka mokupuni, ʻo ka moku nō hoʻi moku pili ʻāina. ʻEā, ua kapa ʻia nō hoʻi kēia moku ʻo Maui. Makaha Sons of Niʻihau nā mele henoheno lohe ʻia ma neʻi nei nō ma ke Kīpuka Leo. He mele kuʻuna nō paha kēia a ka Makaha Sons of Niʻihau i mele mai nei i mua o kākou ka poʻe anaina e anaina mai nei. A ʻo kēia mana o ka hui hīmeni o ka Makaha Sons, ʻoiai he ʻano nui nō paha nā lālā i komo mai a haʻalele mai, komo hou mai, haʻalele hou mai nō paha. A walaʻau ana māua ma ka lā hānau o koʻu makua kāne, a ʻo ia hoʻi ka lā hānau hoʻokahi like nō o koʻu a kaikaina, aloha lā hānau ʻolua, koʻu pāpā a me koʻu a kaikaina. A, akā nō naʻe, i walaʻau aku nei nō hoʻi ka hana a mākou, a ʻimi ana nō hoʻi nā inoa o nā nā lālā o ka hui hīmeni o ka Makaha Sons of Niʻihau. A ma loko o kēia, ma ka wā i ʻoki leo ʻia i kēia mele ʻo Aia i ka Maui, he nui nō hoʻi lākou. Helu papa nō paha wau i nā lālā ʻekahi, lua, kolu, hā, ʻeono nō paha. ʻO Skippy ka maka wiwoʻole ma ke kīkā ʻeono kaula. ʻO Brother Israel ka maka wiwoʻole ma ka uh, ukulele baritone. Uh, Uncle Moon Kauakahi ma ka ukulele uh, ʻewalu kaula. ʻO Mel Amina ma ke kīkā 12 kaula. ʻO Abraham Nahulu ma ka acoustic bass a me Elmer Lim Jr. ma ka steel guitar ma ke kīkā kila. A ua ʻoki leo ʻia kēia mele, a ke, a kēia pā mele, pā sēdē hoʻi, i ka makahiki Huikala mai ke ʻimi nei au i ka ka wā i hana ʻia i kēia mele. ʻAʻole nō paha i hōʻike pono ʻia mai. A me he mea lā, 19, 99, ʻaʻole nō paha he pololei loa kēlā. A maliʻa paha ʻo ia ka wā i hana hou, hoʻopuka hou ʻia mai ai i ke ao kēia pā mele. A akā nō naʻe ma mua aku nō. Ma mua aku nō paha kona hoʻopuka mua ʻana mai i ke ao a lālawe ʻia me ka um, me ka hiu a wela nō hoʻi o kānaka i kēia mau pā mele, pā leo hoʻi o ka Makaha Sons of Niʻihau. A e holomua nō paha kākou no ka mea e kani koke mai ana ka hola ʻeono. A, a no laila, e maliu mai nō ka pepeiao o ka lāhui i kēia mele ʻo Kuʻu Sweet Pikake. Na koʻu ʻanakala mele mai ana Uncle Kawai Cockett. Ma luna o kēia pā sēdē ʻo Still Strumming. A mai poina kēia helu kelepona 956 7261. Kou inoa Aloha wau iā ʻoe E kuʻu sweetie My darling Aloha wau iā ʻoe Kou maka Onaona He wī maoli nō E kuʻu sweetie My darling Aloha wau iā ʻoe Kou maka Onaona He wī maoli nō ʻO ʻoe He lei mae ʻole Mai ʻoe me aʻu E kuʻu sweet pikake ʻO ʻoe He lei mae ʻole Mai ʻoe me aʻu E kuʻu sweet pikake. ʻAkahi nō hoʻi a lohe kuʻu pepeiao i ka nani o kēia mana o ke mele ʻo ʻĀina Hau na ka Princess Likelike. I haku maila kēia mele a na Johnny Kaʻonohi Pineapple and his orchestra i mele mai nei. ʻO wai nō hoʻi ka, no wai nō hoʻi ka leo alakaʻi, ʻo ia nō ʻo Lulu Lani. Me ʻUmi a Maka nō hoʻi kekahi, he mau inoa ʻano pohihihi i ʻano hoʻopohihihi ʻia maila nō paha, a no ka mea, ua wahi a ka lohe, a i koʻu hoʻomaopopo ʻana i ka moʻolelo kēia hui hīmeni, nui ko lākou huakaʻi ʻana i ka ʻāina ʻē, ka ʻāina nui ʻo Maleka, me ko lākou hīmeni ʻana, hula ʻana i ka hula, a mele ʻana i ka mele Hawaiʻi ma laila. ʻAʻole nō paha nui ko lākou hoʻi hou ʻana mai i ka ʻāina a me ka pili ʻana, launa ʻana me ko Hawaiʻi. A Johnny Kaʻonohi Pineapple ma and his orchestra. Ua ʻoki leo ʻia kēia pāleo ma Nū Ioka, ma Madison Avenue, i ka makahiki a auē nō hoʻi e, makahiki ʻehia. Ke, ke kuhi nei au, A ke koho nei hoʻi a i ka makahiki 50 paha ma kahi o laila, ma waena konu o ke kenekulia 20. Akā nō naʻe, mau nō, mau loa nō ka lohe ʻia ʻana o kēia ʻano mele ma ke kīpuka leo nei. Aia nō a paʻa ma ka lipine, paʻa ma ke pā mele, paʻa ma ka lolouila. E, a, e noke mau ana nō hoʻi māua i ka hoʻolele ʻana i kēia poʻe mele a pau loa i mea hoʻi e nanea pono ai ka pepeiao i nā Lāpule ʻauinalā. Eia, ma KTUH, a ma ke kīpuka leo nei, a me ʻoukou nō hoʻi ka welina o ko māua aloha, ke kani ʻana mai kēia hola ʻeono, a kani mai ka hola ʻeono, a hoʻokahi wale nō hola koe i ko kākou noho pū ʻana i kekahi me kekahi ma neʻi nei nō ma 90.1 FM Honolulu. A no laila, eia aʻe nō kēia mele hope loa ma loko o kēia hola, a e mele mai ana ʻo Hani Kalima a ma kēia pāleo i kapa ʻia ʻo Lovely Hula Hands. Auē nō hoʻi, he ʻoiaʻiʻo wale nō ka ke poʻo inoa o kēia pāleo Lovely Hula Hands, no ka mea ke ʻike ʻia mai nei uh, nā Lovely Hula Hands ʻelua o kahi Lani Castino. E wewehi ana nō hoʻi kona lauoho i ka pua melia, a uh, kona, ma kona ʻāʻī he mau lei pūpū a uh, lei kahelelani. ʻOki leo ʻia ma Honolulu nei. Music of the Hula Recording Studio um, auē nō hoʻi, ua uhi ʻia kekahi o nā hua ʻōlelo o kēia wahi pāleo i ka, um, ka lepi. ʻAʻole nō uh, hiki, ʻaʻole i hiki ke heluhelu ʻia. A he ʻike ʻia nō naʻe kēia mau Lovely Hula Hands a lohe pū ʻia kēia mau leo nahenahe i ka pepeiao, kahi Hani, ka, uh, Hani Kalima mā and his Royal Hawaiians e mele mai ana kēia mele i haku ʻia e Johnny Noble, ʻo ia nō ʻo Hame Pila. Maliu mai nō ka pepeiao ma KTUH, ke, ma ke kīpuka leo, na wai lā hoʻi e ʻole, He makana no ka pepeiao. Kaulana mai nei kahi hame pila, ka ipo honehone me ka ua walala. iho ia ka mama Keia la hoʻomoe moe la Hoʻomoe moe la hoʻomoe moe la Inā ʻo Mine i ko lio hola la Me ʻole ka ihona o nā pali la Nā pali la, nā pali la Inā ʻo Mine i ko lio hola la Me ʻole ka ihona o nā pali la Nā pali la, nā pali la ʻO Molipia, ʻo Molikini la Toha toha nei he mo motela He mo tau motela, he mo tau motela ʻO Molipia, ʻo Molikini la Toha toha nei he mo tau motela He mo tau motela, he mo tau motela Haina ia mai ana ka puana Kalana mai nei kahi hame pila Hame pila, hame pila Haina ia mai ana ka puana Kalana mai nei kahi hame pila Hame pila, hame pila Haina ia mai ana ka puana Kalana mai nei kahi hame Yo, yo, this is Joey G. Get ready to party. Listen to KTUH FM Honolulu. How's it going there? My name's DJ Cool Dad, and I just wanted to remind you guys about cat attacks. Now, you know, cat attacks are a real, daily danger that affects each and every one of us every single day. When you're out walking around today, watch out. Look out for groups of cats, clumps of cats, or maybe just two cats hanging out together. They might not just be hanging out. That could just be a cat attack trap. This message has been brought to you by KTUH FM Honolulu and Cat Attacks Hawaii. Did you know that by age 12, an alarming number of girls begin to lose interest in math and science and their chance at most future jobs? Take a little time at home every day to keep your daughter's interest in technology alive. For special ideas, go to www.girlsgotech.org. Aloha, this is Johnny Baby. Please join me for a three hour painting of sound every Sunday from 6 to 9 a.m. We start off mellow, gradually pick up the pace, throw in some blues, and some jazz. Love me some sweet guitar. Don't forget the Laurie Robinson sappy song at 8 a.m. Love has no pride. When I call out your And we work our way up to some toe tappers to really get our Sunday morning going. That's the Johnny Baby Show, Sundays 6 to 9 a.m. on KTUH FM Honolulu. Hi, this is Just B, and you're listening to KTUH FM Honolulu. Nah. You are listening to KTUH FM Honolulu. Hola, soy DJ Jasmine de mi radio latino y están escuchando KTUH FM Honolulu, la única estación que te ama. 니 혹시 KTUH라고 들어봤나? 조진다 함 들어봐라. 함 일단 듣고 봐라. 알겠지? 내가 바로 한국에서 온 김민석이다. 믿고 들으라. Kia ora tēnā koutou katoa, ka whakarongo mai kia haalili o ke kiki puka leo ki ngā rātapu katoa ki KTUH, te wahi o ngā reo rangatira o ngā waiata Hawaii. Oh hai, nama saya Anon Suneko dari Yogyakarta, Indonesia. Tetap bersama KTUH Honolulu. Ano ai me ke aloha o ka Kahikina kēia no ke Kīpuka Leo, a hoʻolohe nō au iā KTUH FM Honolulu. Me he alo ala o ka wai, Ka makolu o ka wai a Pōlani, Ka walu o nā lani, ka ʻauno a Ka lalapa ka ʻena Kū moku. Ulu hoʻāliʻi ka lani, Ka hoa ka lei hiwahiwa, Ua ola kuʻu kini, ua nui. kakahiaka. Kau i ka ʻākala, halulu mai luna a lalo i uka o Koke. He lana wale hoʻi ʻoe, E wai o nā molo hema, Ui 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 na nei, Na tolotolo i nā pali, ʻOe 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 ahana, Ka laʻi o te tuahiwi. He hiwahiwa hoʻi ʻoe, A he milimili hoʻi, He latila wale ʻoe, He lana i te tiʻetiʻe, ʻO ʻoe hea ʻo wau, Ui laila, Te wai te ulana, Na Molotama. He lana wale hoʻi ʻoe, E wai o nā molo hema, Ui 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 na nei, Na tolotolo i nā pali, ʻOe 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 ahana, Ka laʻi o te tuahiwi. He hiwahiwa hoʻi ʻoe, A he milimili hoʻi, Tilatila wale ʻoe, E lana i te tiʻetiʻe, ʻO ʻoe hea ʻo wau, Ui laila, Ka wai te ulana o ka Molotama. Ua lehua kuʻu Auhea wale oe mahina hoku Hoike ahe oe i kou nani Auhea wale oe mahina hoku Hoike ahe oe i kou nani Ua laina kahi mehameha na pali Oe ahuwau e ho'ipo'ipo nei E moani ke ala o ka puahinano Hei pō mai oe me kou aloha Haina ko inoa mahina hoku Hei noho nani maila malalani kie kie Haina ko inoa mahina hoku Hei noho nani maila manalani kie KTUH-FM Honolulu, the only station that loves you. Hey, this is Sam Fox. You are listening to KTUH FM Honolulu. Underwater CPR is ridiculous, but you know what's not ridiculous? Listening to KTUH, alternative radio programming straight out of the University of Hawaii at Manoa, saving the lives of people deprived of quality music one listener at a time. KTUH FM Honolulu. KTUH. E ia ke oli o nā aliʻi o Hāna. Haʻaheo. Haʻaheo o Hāna. Kuʻupuʻu ka uiki. Kuʻulei lo ke lani. He aliʻi. Haʻahi o ʻOhana la, haʻahi o ʻOhana la. Haʻahi o ʻOhana la, haʻahi o ʻOhana la. Kuʻu puʻu ka ʻuwiki la, kuʻu puʻu ka ʻuwiki la. Kuʻu puʻu ka ʻuwiki la, kuʻu puʻu ka ʻuwiki la. Kuʻu lei loke lani la, kuʻu lei loke lani la. Kuʻu lei loke lani la, kuʻu lei loke lani la. He aliʻi la, he aliʻi la. He aliʻi la, he aliʻi la. Ka ʻahu manu la no ka mehameha Ka ʻahu manu la no ka mehameha E nono ka ʻahu manu no ka mehameha. E nono hana. He inoa no Kaʻahumanu no Kamehameha, he inoa nō hoʻi no Hāna, Maui. Kēia mele i mele ʻia mai nei e John Piʻilani Watkins mā i kapa ʻia ʻo Hana Chant. Ma mua aku a ʻaue nō hoʻi, nui hewahewa nā mele i lohe ʻia mai nei, hoʻolele ʻia aku nei ma neʻi nei ma ke Kīpuka Leo mai ka ke kani ʻana mai ka hola ʻeono. A ke ʻaneʻane mai nei ka hapalua o kēia hola hope loa ko kākou noho pū ʻana kekahi me kekahi ma ke Kīpuka Leo nei. A laila, e komo mai ana kekahi wilipā i loko o kēia keʻena hoʻolele lekiō o KTUH FM Honolulu ma ka, ma ka helu 90 kiko ʻekahi, 90.1 uh, FM Honolulu ma ke kaona nui nei ma ke kūlanakauhale aliʻi ma ka Royal City of Honolulu. Ma waho aʻe o ia mau palena aia nō hoʻi ma ka ka helu 91 kiko ʻekahi 91.1 ma ka North Shore 866 kanawalu haneli 66 ma ka uh, Spectrum Digital Cable, cable. Kele ʻia nō hoʻi me ka maʻalahi uh, ma ke kēia paena pūnaewele o ktuh.org. Mahalo nui māua a me ke aloha nō hoʻi. Aloha pau ʻole, aloha palena ʻole, aloha nui loa a na māua iā ʻoukou a pau loa ke komo ʻana mai, ka noho ʻana mai, a me ka hoʻonanea pū ʻana mai me māua i kēia makahiki hou, a ʻo kā māua papahana hou loa, papahana mua o kēia makahiki hou e kau aʻe nei i mua o kākou a pau loa o kēia makahiki 2023, a pēlā pū me nā haumāna a me nā kumu a me nā limahana o ke Kulanui o Hawaiʻi a ma Mānoa nei, a pēlā pū me nā kulanui o Hawaiʻi a puni ka pae moku. A ke hoʻomaikaʻi aku nei māua iā ʻoukou a pau loa ka hoʻi, ka hoʻi hou ʻana i ke kula i ka lā ʻapōpō. A me ʻoukou nō hoʻi ka laki a me ka pōmaikaʻi a me ka naʻauao a me ka hiki ke hoʻomanawanui i ka ʻimi naʻauao ʻeā kēia kau kula kupulau. A ʻo wau nō hoʻi e aʻo ana wau i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi a he ʻekolu a ke kau nui aʻe nei ka, ka maka i mua i ka hiki ʻana mai kēia kau, kau kula. Mai poina kēia helu kelepona e nā hoa pepeiao hoʻolohe mai nei a ʻeiwa ʻelima ʻeono hiku ʻelua ʻeono ʻekahi 956 7261. Eia au ʻo Noelani, ʻo ia nō ka inoa o kēia pā sēdē, kahi i ʻoki leo ʻia ai kēia mele ʻo Wailele o Nuʻuanu, mele ʻia mai ana e Auntie Kanoe, uh, Auntie Noelani Mahoe and the Leo Nahenahe Serenaders. A i kēia mele ʻo Wailele o Nuʻuanu na Jay Kauka. Heluhelu wikiwiki nō hoʻi au i kēia wahi paukū i hōʻike ʻia mai nei ma ka liner note no, no ka mea, ma laila nō hoʻi ka ʻike waiwai loa e pili aku ana i kēia poʻe mele a pau. Every day, Jay Kauka's father would take him over the pali from Ka'ohao to school. On one of those days, his father said, Look at the waterfall on the left and know that it will, it will always be there. In 1978, his dad became very ill while Jay Kauka was a student at the University of Hawaii taking a course in romantic literature. That year, when his father died, he composed the poetry and this haunting melody, knowing that whenever the Ohana saw the waterfall, his father would be remembered with aloha. Wailele o Nuʻuanu nō hoʻi kēia mele ma ke kīpuka leo na ka leo nahenahe Serenaders e, e mele nahenahe mai ana, e serenade nahenahe mai ana. Ko kākou pepeiao, ka pepeiao ka lāhui makeʻe mele Hawaiʻi. Wailele o Nuʻuanu. I laila i nā pali ʻike ai ka wailele o Nuʻuanu. E hoʻokahe E wai nō ia iho ai E kaʻakaʻa kou maka me ke Ke kahe nei ka wailele pahi ʻOle mai nō e kahe mau nō ia. I laila i nā pali ʻike ai Ka wailele o Nuʻuanu. E hoʻokahe ʻaʻole e wai nō ia e iho ai. E kaʻakaʻa kou maka e ʻike ai. Ke kahe nei ka wailele pahi ʻOle mai nō e kahe mau nō ia. Wailele o Nuʻuanu. Wailele o Nuʻuanu. Ke hoʻomanaʻo nei au Nā piha hauʻoli Nā pōkiʻi i lawe mai Ka ʻiʻini iā ʻoe E hoʻi mai Oli koʻu kahua. poki No nā lā pipi hauʻoli Nā lā o ke aloha E mele nō A he lā kūpoki. Hoʻomākaukau ko kaulani luna o ka kanaka leo nui. E hoʻolohe i ke kani o nā manu. Oh, never mind, kohi nā pua hiki nō. O ʻoe kai hui ihola ka manaʻo e puapua ia lā. E ʻae o Puʻuhulu, holo nō wau, ua hiki nō. Hoʻomākaukau ko kaulāʻili i luna o ka puʻu kanaka leo nui. E hoʻolohe i ke kani o nā manu. Oh, never mind, kohi nā pua hiki nō. Oh, never mind, kohi nā pua hiki nō. O ʻoe kai hui ihola ka manaʻo e puapua ia lā. E ʻae o Puʻuhulu, ulu nō wau ua hiki nō. Ulu nō wau ua hiki nō. E ʻike aku ʻoe i kahi ona. he nani ka ʻili puʻuwai. Mea ʻole ke a nui ka manaʻo Ke ʻiniki i ka puʻuwai Me he ala e ʻī mai ana E hoʻi māua e pili Kaʻu iʻa e liʻa nei Mahina mālamalama Ke ʻike aku ʻoe i kahi ona A he nani ka ʻili puʻuwai A he nani ka ʻili puʻuwai. Mahina Mālamalama, ʻo ia hoʻi kēia mele i mele ʻia mai nei na Charles K.L. Davis ma luna o kāna pāleo, pāmele hoʻi i kapa ʻia ʻo Charles K.L. Davis at Home. There is only one Charles K.L. Davis, but you hear three, tenor, countertenor, and baritone in this self-duet arrangement. Ahihi is a variety of lehua, the flower of Hawaii Island found mostly in Nuuanu Valley on Oahu and famous in song and story of this area. Ua haku ʻia nō hoʻi kēia mele e Malie Kaleikoa. Kekahi manawa lohe aku, uh, ua lohe aku nei au i ka inoa ʻo Mary Kaleikoa, ka mea nāna i haku kēia mele. A i ka ʻole o kuʻu kuhi hewa, a ʻo ia nō hoʻi ka haku mele hoʻokahi like nō ʻo ke mele ʻo Wailana. ʻEā. Mahina Mālamalama, he nani kāʻili puʻuwai nō hoʻi kēia mele i mele ʻia mai nei ma ke kīpuka leo. ʻOiai he ʻumikūmāhia uh, minuke, ʻumikūmākolu wale nō, ʻumikūmālua paha wale nō minuke, wale nō paha minuke koe ana i loko o kēia papahana lekiō o ke kīpuka leo a kani mai ka hola ʻehiku. A no laila, ʻekolu nō paha, ʻehā paha mele e, i hou aku e, e hoʻolele a hoʻolaha ʻia aku ana nō hoʻi ma luna o kēia mau nalu ea kaulana e like nō me kēia mele. A ʻo wai nō hoʻi nā hoa hoʻokani pila, ʻo Sonny Chillingworth, ʻo Kalani Flores, ʻo Billy Hewlin, ʻo Lina Mota, ʻo Benny lāua ʻo Pua Rogers, a ʻo no wai ka leo alakaʻi? No Myra English nō hoʻi, no ka Champagne Lady ma luna o kēia pā CD i kapa ʻia ʻo The Best of the Champagne Lady. A e mele ʻia, e mele ʻia mai ana ke mele ʻo Waiomina. Mele nō hoʻi ia i haku ʻia e Helen Parker. Ke ʻole au kuhi hewa. Maliu mai nō ka pepeiao me ka poina, uh, me ka poina ʻole hoʻi kēia helu kelepona 956 7261 ʻo KTUH nō hoʻi kēia. Hoʻokahi wale nō ka hua hoʻolele lekiō nāna ʻoe e aloha nui aku. ʻO KTUH nō ia. Kaulana i kua me ka ʻauʻala Na ʻeu i kupaili Na iwa iwa e ka ʻauʻala No Waimea e ka ʻeu Ka ua Kīpuʻupuʻu Ka wai o Mina. ʻOlua nā noho. nō a hulili, lili paha ko ia lā. I ke kau mau ʻole ʻia e ka o ka kuahiwi. E aloha nō a hulili, lili paha ko ia lā. I ke kau mau ʻole ʻia e ka o ka kuahiwi. Eia nō e ka ʻolu ke ala kū o ʻAhaʻo. A lawa kou makemake e malele ai kou kino. Eia nō e ka ʻolu ke ala kū o ʻAhaʻo. A lawa kou makemake e malele ai kou kino. Paʻa iho ʻoe a paʻa ka ʻiʻini me ka ʻano e Ka noe no kau kua, ka beauty aʻo Mauna Hope. Haʻina mai ka puana, aloha nō a hulili. E lili paha ko ia ala i ke kau mau ʻole ʻia. Haʻina mai ka puana, e aloha nō a hulili. E lili paha ko ia ala i ke kau mau ʻole ʻia. Lohe hou ʻia nō hoʻi kēia mau mele ʻelua a o kēia hui hīmeni, ʻo ia nō ʻo Johnny Kaʻonohi Pineapple. A lako pū me kona orchestra. Mele mai ana kēia pūʻulu mele. medley hoʻi ʻo Meleana ē a lāua pū me Kalena Kai ua hoʻohuihui pū ʻia mai kēia mau mele ʻelua a loaʻa mai kēia pūʻulu mele ma luna o kēia pale hoʻopuka ʻia mai nei ma lalo o ke, kēia lepili ʻo Langworth Recorded Music and Feature Programs Incorporated ma New Yorka nō hoʻi e like nō me kaʻu ke mahalo nui aʻe nei māua i ka nui lehulehu nui hewahewa nui ʻino o nā mele Hawaiʻi i ʻoki leo ʻia i loko o kēia kenekulia hoʻokahi wale nō, kenekulia 20. He palena ʻole nō hoʻi. A no laila hoʻi i koho aku ai māua i kēia mele, a kēia pūʻulu mele, me ka manaʻo, me ka, me ke kuhi hewa ʻana iho he mele hīmeni ʻia ma ka leo. A, akā nō naʻe he mele hoʻokani ʻia ma ka pila wale nō. A no laila nō hoʻi i lohe ʻole ʻia mai, mai ai kekahi leo hīmeni. A no ka mea, pehea lā e hoʻolohe aku ai i nā mele Hawaiʻi a pau loa, kekahi o nā mele e lohe ʻia a hoʻolele ʻia ma ke kīpuka leo, ʻakahi nō a lohe ʻia. E aʻu, ʻeā. Maliʻa paha ua lohe mua mai nei ʻo ʻoukou. A, akā nō naʻe, eia aʻe kākou ma ka hopena o kēia papahana o ke Kīpuka Leo, a no laila, ke mahalo nui aku nei māua iā ʻoukou a pau loa, a keu hoʻi koʻu um, ʻohana, a aloha lā hānau ʻolua, a koʻu makuakāne me koʻu kaikaina, a pēlā pū me kekahi ʻohana oʻu, a ʻo um, Auntie Tony ma Auntie Tony, Makanani Nāhoku me ʻAnakala Larry, a, a me Josh nō hoʻi kekahi. Inā mau nō ko ʻoukou hoʻolohe ʻana mai, Aloha ʻoukou i kēia makahiki hou, pēlā pū me nā hoa pepeiao a pau loa a hiki ko kākou hālāwai hou ʻana ma neʻi nei nō ma 90.1 FM Honolulu KTUH ma ke Kīpuka Leo nō hoʻi kēia Lāpule aʻe, hola ʻehā. Aloha kākou, aloha, a aloha aku, aloha mai, ʻike aku, ʻike mai, mālama aku, mālama mai. No ka mea, ua maopopo nō Iā kākou, pēlā nō hoʻi ka nohona o ka Hawaiʻi. Hiki mai a hiki.